תגיד את הברכה. ברוך הוא את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני שנותן התורה. אמן. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרונה ויפגע במוקים ויעל אין שום כיבוע השמש ויקח מאבני המוקים ויעשה מראה שיסוף וישכב במוקים ההוא ויחלם הנה איזו לא מוצב ארצה וראשי מגיע שום בו אמו והנה מלאכי אלוהים אלים וירדים ב... ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן קונה בן מרדכי מלכו הלוי ברוך אתה אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני מלך העולם שבחר בנו מכל העמים נתן לנו תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן והנה אדוני ניצב עולו ויאמר אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק אורץ אשר אתה שכיב עליו קחו את בננו ולזרעך ויעוז זרעך כף הארץ ופרצתו יומו וקדמו וצופנו ונגבו ונברכו בך כל משפחי אדמו ובזרעך והנה אנכי עמו ושמרתיך בחיל אשר תלך ואשיבי זיך אל אדמו הזה השכיל לעזבך עד אשר עמו שישי עיס אשר דיברתי לך ויקץ יעקב משמשי ויאמר אכן יש אדוני במוקים הזה אנכי ליודעתי ויראו ויאמר מה נראו המוקים הזה אין זה קים בית אלוהים וזה שער השמיים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן ברוך יש אדוני אלם ואירח ברוך אדוני המבוירח לאילם ועד ברוך אתה אדוני אלם ואירם אשר בחבר לנו כל העם למסלון אסתר עשוי ברוך אתה אדוני סנטוי אמן אמן וישכם יעקב בבקר ויקח איזו אבן אשר עשו מראש איזו ויוסם איזו מציבו ויציג שמן על ראשו ויקוד שם המוקים ההוא בישל ואולם לוז שם מאיר לראשינו וידר יעקב נדר למר אם יהיה אלוהים ממודי ושמורני בדרך הזה אשר אני חיל איך מנוסן לי לחם לחיל ובגד ללבש ושבתי ושולם אל בי סבי והיו אדינוי לי לילים ואבן הזה איס אשר זמתי מציבו יהיה בישלים וחיל אשר תיתן לי עשר עשרנו לוח ברוך את אדינוי אמן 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 יהי שמי רב המבורך לעולם לא מעולם יסבורך אמן אמן אמן